abajenerale batatu barafunzwe. Ndasubiyemwo ibisongerezi bitatu birafunzwe bibarizwa mu buroko, mu gihe abandi bariko barahonera hariya hakurya mu burasirazuba bwa Kongo bazira kuja kwica inzira karengane, kwiba ubutare no kugamburukira Paul Kagame na leta yiwe mbi batazi ico bazira. Aha rero ndiko ndavuga abajenerale batatu bafunzwe, muca mwiyumvira abajenerale batatu boba bafunzwe Freri abakuye hehe? Mbega aya makuru niyo? Mbega si bihuha? Oya namba ntabwo ari bihuha, aya makuru niyo. Ndaje ndabibasigurire neza na neza, ariko imbere yuko twinjira neza tubije imuzi n'imuzingo, reka mbanze ndababwire amazina y'abo bajenerale batatu bafunzwe. Generale wa mbere afunzwe yitwa Generale Fred Ibingira. Uyu ni Generale Furu, mvuze Generale Furu Fred Ibingira arafunzwe. Umujenerale wa kabiri afunzwe ni Generale Major Zamwita Joseph. Umujenerale wa gatatu afunzwe ni General Major Rugusha Emmanuel. Aba n'abajenerale batatu bari bakamudasohoka, babandi bo ngaha, babandi bakorana ibishoboka vyose na Paul Kagame, ariko biragaragara kumengo muri no misi hari cuka kitari ciza mu gisirikare c'u Rwanda, arico gituma Kagame asa n'uwabikijije. Ariko benshi bafise amatsiko, bafise amakenga, bavuga ibi bimeze gute aho bafunga Generale Furu yitwa Fred Ibingira. Uyu nawe Generale Fred akaba yari ari uwe mu generale ajejwe ca gisirikare aba inkengurukira gutabara. Uyu mu generale ni Generale Furu. Generale nawe Zamwita Joseph akaba ari we yarongoye sécurité CNR, Service Nationale de Renseignement yo mu Rwanda, documentation yo mu Rwanda, kandi akaba ari warongoye documentation ya migration na ivyo bita outside and inside security. Niwe yarongoye documentation yo mu mahanga. Ndaza kuvyinjira indani ndabibamenyeshe, ndababwire ko ariwe yakorana nabajya abantu bagenda kwica abanyarwanda batavuga rumwe na Paul Kagame bari mu mahanga, ariwe yakorana nabajya abantu ngo bakora mu ambassade batanga sumu canke twatundi, sinzi mu Rwanda batwita munyuza, akunyuka munyuza ni bari ka munyoza sinzi. Uyu mu generale rero General Major Zamwita Joseph niwe atwara documentation migration na outside and inside security. Umu generale nawe wa gatatu yitwa Rugusha Emmanuel yaserukira abasirikare muri social mu bintu by'ubuzima rusangi, mu bintu byo guhembwa amagara n'ibindi byinshi bitandukanye. Ndaje rero tuvyinjire imuzi n'imuzingo ndabasigurire iki ni igiki Kagame yabahoye ngo babapfuye iki na Paul Kagame, canke ni kwa kundi leta y'inkotanyi, leta ya Paul Kagame imeze nk'ingurube. Hari abambwiye ati ngo urazi ngo ko leta y'inkotanyi ya Paul Kagame imeze nk'ingurube. Tavuga gute? Ngo inkigurube iyo kivyaye kigasonza kigaruka kikajya ivyana vyacu. Niko naje niko ndibaza, yoba ari ya leta y'inkotanyi imeze nk'ingurube casonza kikabura ivyo kirya kigaca kijya ivyana vyacu. Aba ni inkotanyi ndiko ndababwira, ariko Kagame abashimiye mu kubafunga. Reka rero sindabicisha amajambo, mbanze ndabakire amatuce tuja imuzi n'imuzingo. Kaze rero kuri Fleury Podcast TV nkuko bisanzwe, ndabaramukije mwiriwe na mwaramutse aho mumwe wese aherereye. Ndizera ko muguwe neza, abo babukitswe n'amagara ni muhangane, Imana irabiroranya. Ndazi ko mukurikirana Fleury Podcast TV, bamwe muri mu Burundi, abandi mu Rwanda, abandi muri Kongo, eka mu karere ka EAC muri rusangi, abari muri Afrika, abari muri Amerika, Asia, Europe, eka na Oceania. Kazi imbere ya kamera nkuko bisanzwe ni Fleury le Patriote wa musesanguzi wanyu. Ndaje rero tusesangure ndabahe aya makuru, ndaza no kubasigurira igituma bitaraja kumbonesha kure z'u Rwanda. Aba basirikare batatu ibi bisongerezi mwumva abajenerale bafunzwe, ndagomba ndababwire bahuriye ku bintu bitatu bisa. Icambere bose na n'inkotanyi, ica kabiri bose bafunzwe na Kagame ubwiwe, ica gatatu bose bafungiwe muhira. Nta umuru w'abajenerale bose nta numwe ari mu gasho, bose bafungiwe muhira. Icamaso barabazingiriye bose ngo bikanguye mu gatondo basanga bazingiriye. Umwe nagomba ndabamenyesha ko amaze indwi yose afunzwe, uwundi amaze indwi zibiri, n'uyu wa gatatu amaze indwi. Umwe ni wamazemwo indwi zibiri afunzwe. Ngo bose barambaye aho abatonda ku kazi babona icandiko kibabwira ati
ntimurekuriwe gutonda ku kazi, nimugume muhira. Carte simu zabo amatelefone bakoresha baca barayugara. Hanyuma abatambukanyi babo bose babo bagabo baratswe passport, barazikanserinze kubera bamwe muri bo ngo hari abafise abana bari hanze. Yarisaba ko uwo muvyeyi wabo wo mu mama kenshi, kuko aba basoda ntibahora basohoka cyane, abagore babo batambukanye babo nibo baja kuraba abana bakurikirana ivy'amashuri canke ivy'amagara yabo mu mashuri basanzwe bigamwo. Murazi ko kenshi inkotanyi zivuga ko Rwanda ruteye imbere mu bibazo vy'amashuri n'ivy'amagara, ariko nta nkotanyi nimwe yiga mu Rwanda muri aba bashefu twadondaguye canke abana ba Kagame n'aba Kabarebe n'abaduhungirehe bose biga hanze. Rero na Rwanda babwire mpereye ku batambukanye babo ko bari cancelled, nta gusohoka, na passport zabo barazikanserinze, mu gihe abagabo babo bobo batarekuriwe no gusohoka urugo. Abadamu barasohoka bakagenda mu buzima bwa misi yose, mugabo bagenda baherekejwe. Abagabo bobo bafunzwe icamaso muhira. Aya rero niyo makuru, reka tuyaje imuzi n'imuzingo, ndababwire umwe wese aziriki, umwe wese yagirizwa iki. Kaze uyu rero General Fred Ibingira, nababwiye ko ari we yarongoye kiya gisirikare, yararongoye kiya gisirikare citwa inkengurukira gutabara, sinzi ko ndakivuze neza, ariko uyu mugabo akababarizwa mu gasho ko mu muhira iwe. Bimeze gute rero? Uyu mugabo bivugwa ko kubera iki gisata c'iki gisirikare ngo gifise amafaranga menshi, kiragira ngo carinvestishije mu byo gukora amabarabara n'andi ma infrastructure y'igihugu. Kagame rero muri uno mwanya akeneye amahera yo kugira vya bindi bita brainwashing. Bamwe yaheruka gukora kubikora bicishije muri sport washing. Ubu rero n'ubu nyene agomba gukora ikintu citwa sport washing mu guhamagara umugwi ugwana ama competition igwana box ibere mu Rwanda. Narababwiye haro n'irindi competition bariko bariruka ko cyane ngo ribere kandi mu Rwanda amahiganwa yimbwa. Ibi rero vyama bisaba amafaranga atavuye muri budget y'igihugu. Agenda karaba ibisata bimwe bisa amahera atari karihuta gukora kandi bisa amafaranga menshi ashoboka, akagenda agakoresha igikenye akayatora. Uyu mu General Fred rero ngo bivugwa ko yayamwimye ku mugaragaro, aramubwira ati aya mahera asa y'ivyo abasirikare basanzwe ko barajya nabi, abasirikare basanzwe ngo bariko barambara nabi, abasirikare basanzwe atari ko barahembwa neza. Mucamuza mumbwira ati ngo igisirikare cy'u Rwanda ko tubona ku masanamu gisa neza. Ego igisirikare cy'u Rwanda gifotogo kijya kija ku masanamu cyose kirambara neza kuko barabambika. Kandi murabe ubu bage basirikare b'u Rwanda muri ko murabona bambaye teni zisa na ziga teni ziriko zirambagwa hariya mu nyeshamba zankozi zibibi bya bisesa amaraso vyo muri M23. Ibi rero nivyo gutangaza nibisanzwe. Iyo nababwiye ati bagomba gufata ifoto bariyaranja, ariko mukaba mufise umucuti canke umusirikare muzinanye wo mu Rwanda ni mu babaza ubuzima barayibasigurira. Uyu mu General Fred Ibingira yaramwankiye Paul Kagame. Paul Kagame cyo yakoze yaciye amugira ati ugara urugo rwiwe yibwirize canke birangire tumushize ku karubanda canke muri sentare. Aba rero baracafunzwe ngo yabafungiye muhira kugira barabe ko bibwiriza, ariko bisa nkuko bananye kubera ngo atanguye kutarabambika ko ayandi madosiye agomba atangure rero kubakora muhira abafunge ngo baje muri sentare ya gisirikare kuburana. Hanyuma umusirikare wa kabiri uyu zamwita Joseph, uyu rero niwe afise ibibazo byinshi gusumba abandi bose. Uyu nababwiye atwara documentation yo mu Rwanda, Service National de Renseignement yo mu Rwanda, kandi agatwara yo mu mahanga, agatwara n'ibi vya migration. Bisigura iki? Sécurité migratoire. Uruja n'uruza rwo mu Rwanda niwe arubazwa, agacabazwa na outside and inside, ngo umutekano wo hanze n'indani mu gihugu. Hanze rero ni embassy na ambassade. Ndabibutse ko Kagame aheruka kuvuga ko ama ambassade y'u Rwanda, ubuserukizi bw'u Rwanda mu mahanga ngo butari ko burakora neza. Iyi mvugo benshi ntibayumvise. Iyi mvugo nari nzi ko nzokora ikiganiro cavyo vyihariye, ariko bibaye ngombwa ndabishira muri iki kiganiro. Iyi mvugo Kagame yakoresheje ngo ama ambassade yo ntari karakora neza ni kubera hariho ca gisata ngo camunyuza
bamwe batanga isumu kira ambasade ibi bafise ngo ntibariko barakora neza ngo ikindi gisata kitariko kirakora neza ngo nuko ngo abaopoza mu mahanga bagwanya Kagame ngo bagwiriranye babaye benshi ngo bisigura documentation mu mahanga kitariko irakora. Uyu rero umugenerale ajejwe sécurité na documentation amaze indwi yose afungiwe muhira. Aho rero nababwiye kariko arahogwa ko ngo diaspora igwanya itavuga rumwe na leta ya Kagame ngo yavyuye umugara ngo ikirakora ku muvuduko udasanzwe ngo bagukorana gute. Uyu ntari karazira amahera akazira ko ngo diaspora mu mahanga yabaye nyinshi. Musanzwe mubizi ko umuopoza twarabonye benshi babivuga, Kayumba Nyamwasa twarabonye na wundi nigira gukoresha ikiganiro kuri yacano imwe yakorerwa ivyo yakorewe bavuga ko yitwa Jonathan, bavuga ko baguma baronderwa kwica babasanga hanze kandi si bishasha. Haba ujya mu hate wiwe bose baravuga ko Kagame atuma abantu kwica abatavuga rumwe mu mahanga. Kagame ntarindira nguze yagushatse arashiramwe amafaranga bakagusanga ari bakakwica. Abo rero bakwica abakura muri ubwo buserukizi bw'ivyo bihugu haba harimo abaopoza ngo hakaba haro n'ikindi gisata gicengetera muri diaspora gikora muri ambassade akaza mugakorana muri diaspora mukagira amanama n'ibiki bakamuha. Urumva ni ya documentation nyene à l'échelle internationale ya documentation mpuzamahanga. Uyu mugabo nivyo ari karazira yamubwiye mu jambo rinyegeje ngo ubuserukizi bw'u Rwanda mu bihugu vy'amahanga ntibuko burakora neza. Iki nico uyu azira. Uyu yundi mugenerale rero nawe azira iki? Umugenerale kuko ari mu buzima lo social y'abasirikare yajejwe ivy'imishahara, ingwara, kwambara n'ibindi gufungura, azira ko ngo abasirikare bamutumye ngo abashikirize ivyiyumviro mu zindi ndongozi zibakurira. Umva kari general major haraba general furu kandi biyagirwa mu gisirikare byananirana mu gisirikare gace genda kwa Paul Kagame. Aba rero mu gisirikare uyu mugabo ngo yaje ngo incuro zirenga 4 ngo ku ncuro ya kabiri baramubwiye ibi bintu, ku ncuro ya kabiri ngo baramubwiye ibi bintu we vyihoze ibaza baragutuma apana kuzuraza kubitubarira kuko ntaco bimaze kandi turamenye kungene ubajerera hariya. Nawe ko ari umuntu abona umubabaro bababaye nawe ni wababaye ariko ntibikunde ko yimunyamunya canke yifatafata agacaza ngo akabiserura. Uyu mugabo rero ahogwa ko yashikirije ko abasirikare b'abanyarwanda ngo batariko barafungura neza, abasirikare b'abanyarwanda batariko barahembwa neza, imishahara yabo ngo iza itevye canke ngo ikamara amezi 2 canke 3 batararonka. Ukangungura ngo abasirikare bari muri mission za ONU, izi mission zo kugarukana amahoro mu bindi bihugu bobo ngo ntibabona na rumwe, ngo barubonye ngo barinda kugira greve hariya bavuga ko bagomba gutaha ngo niho bahembwa ayo mafaranga ari mu madolari. Aya madolari rero ngira Paul Kagame we yabonye muca mwumva ica yakoza ngo niyo baramutse babaha ngo ibice 30 ngo basaragaye bakabaha ibice 40 kwijana. Bisigura Kagame na leta yitwara 60% nabo bagatwara ibice 40 ngo bariko barasaba basi tuvugire bashikane basi ku 50 tugabure hagati. Turazi ko turi mu gikorwa ca gisirikare kandi umusirikare ntagambarara kandi ntiduharira na leta n'indongozi zacu ari wo mukuru w'igihugu babwire badukwirize basi 50%. Ibi rero nivyo vyatumye uyu mugabo afungwa azira ko aserukiye bagenzi we kubashikiririza ivyiyumviro aho basavye ngo bahindurirwe n'injya no kungene bagaburirwa. Ibi byose agiye kubishikana imbere aca ahabwa igihano cyo gufungirwa muhira kugira kumbure yikosore. Ariko aba bose batatu ndababwiye nababwiye babiri bamazindwi uyundi amaze indwi zibiri byaranse ko bikosora baracafungiwe muhira. Bisigura ko icuka atari ciza mu gisirikare kuko ngo hariho n'abandi basirikare benshi hariya ku murongo w'urugamba ngo bariko baradeserta bariko baragita. Aha rero mu kindi kiganiro tuza kubakorera ubusesanguzi kubijanye n'itangazo igisirikare cy'u Rwanda cyasohoye ku caraye gisohoye kivuga ko gikeneye kwinjiza iyindi mikangara baba bahungu canke abakobwa ngo baje kwinjira nk'aba officier. Aho amakomantere ari menshi cyane nababwiye mu kiganiro catambutse aho babaza bati none mwebwe
mwinjiza ku mwanya b'abasirikare 1300 harimo n'umwana wa Kagame vyarangiye gute? Iyi nkuru rero ndaka ko ndabashiriye ku masonga, turaza kuvyinjiramo neza, tubabwira igituma basubiye kurekrita abandi basirikare bashasha, tubabwire n'abaramaze ku deserta, n'abariko baraheba igisirikare, n'abamaze guhunga igihugu c'u Rwanda, n'abafunzwe bazira ko ngo bako baragira ivyiyumviro nka vyo kubita kudeta. Aba nabo twayigeze kubabwira ko haro kudeta yariko yavugwa mu gihugu c'u Rwanda. Biragaragara rero ko ikicuka kiri mu gisirikare atari ciza cyane, nico gituma mubona mu Rwanda hasa n'ahantu hari agacerere, ama media ntari karavuga cyane, za TV online akwavuga mama wo Gasabo n'abandi nka babiri. Hanyuma urabona ko no kugira bahangane na Tshisekedi na Kongo inguvu zisa nizaheze kubera balkanization canke ibindi bintu bari biteze nibimeze neza. Ibi navyo hacangira ko ndabamenyesha ko u Rwanda muri no mwanya tuvugana rufise icuka kibi na Uganda, aho amatwa nsumira sindabigira ko amatohoza yimbitse, mugabo biravugwa ko ababizi baze kuza muri commentaire, biravugwa ko u Rwanda goba gugariye umupaka Uganda, byo baribara balkanization iriko irananirana. Kandi baca mugari mu Kirundi bati ibuye riserutse ntiriba ricica isuka. Ko twabimenye tukavyumva, tukagira umuhogo, tukagira ubwenge, tuzobishira ku karubanda, tuzobishira ku mugaragaro gushika no mugambi upfuye. Kanatsinda hari umuzungu yavuze ati none ko abahutu murira ngo hagomba habe balkanization y'abahutu, ko muri benshi ntimwogira coalition, namwe ntimwokundana mugahaguruka mukabagwanya. Iki ni kibazo ca Hutu Tutsi. Magacaza ngo Tutsi ngo international Tutsi power gushaka kwigarurira akarere ari chose impossible, aho bose bashaka kubaho, haba umuhutu yaba umutwa yaba umututsi, bose bashaka kubaho. Kandi imisi yose je nama nababwiye ati abahutu n'abatutsi n'abatwa mushaka mwoba bamwe mugasangira kabisi n'agahiye, surtout abanyafrika. Abazungu bakora bahenda mujyane muhezanye bace baza kokipa Afrika kubera iwabo vyanse, mushaka kubimenyuza. Raba ivy'ubutunzi economy à l'échelle internationale yapfuye, Amerika ikishwana n'Ubushinwa kubera ivy'amakori. Raba amabotike n'abamagaze ariko arugara muri Amerika kugasakisaki. Raba Amerika inhaseri imwijejwe ivy'impunzi irikirugara ibigo bimwe vy'impunzi kubera kibazo c'amafaranga. Rero mwa abanyafrika mwe mushaka mwoba bamwe, utututsi kwa nibiki ivyo ni mu vyihoze mube bamwe, muhegehe naho bidakunda. Biden niyo yavuze ati let the majority prevail. Yashaka kuvuga ati laisse la majorité régner, muzotemana abaheze bahere hama basigaye mugabe iconze gusa nuko atawo wicira ubwoko kubuhonya. Mushaka ubumwe bwari bukenewe. Rero mwe bakunzi ba Fleury Podcast TV mudahengeshanya gukurikirana ibiganiro dushirako buri mwanya, mwe mwagize sabone canke subscribe, eka namwe mufatira ibiganiro hagati canke bakabaha link mugende mugize subscribe kugira twagura umuryango wa Fleury Podcast TV. Nongera ndabatumira kugira like ku rubuga rwa Ingoma Magazine, aho tugiye gutangura gushirako ibiganiro cane, kandi tuzogenda gufiziona, tuzoshaka ikiganiro kuri Ingoma Magazine, tuca dufiziona kuri Fleury Podcast TV, vyose bigaragara hamwe nkuko YouTube yazanye iyo option shasha. Kandi nongera ndabashimire ko mwihanganiye rinojwi uno munsi kuva ku munsi wejo ijwi ryanje ntirimeze neza, sindamenye igituma, ahubwo inyuma y'iki kiganiro reka cenja kuraba umuganga barabe ingorane fise. Sinzi ko ari angine, mugabo ndashaje nibaza ko bwa buntu bugwara angine hariya butuma angine niba ko ntakigufise. Reka nje kuraba umuganga hama twe turasubira. Mwarahezagiwe, ciao ciao.